tabuk hambai nwng swngmani bagwi. Tabuk prai tamnai 4ta baji tongo. Tai 2 ghonta ni pore wngkha sanja wngnai. Phiya ba ani kamlwi kangsano bego tei kamlwi tubujak ya ta hai se. Ani bagwi horo tei kaisa kamlwi chumjaknai ani kwrwi ta. Hwnkhe aboni bagwi actually abo rok to tamnai, abo hai khe horo kamlwi kangsa, tamnai salo kamlwi kangsa chumui ani practice kwrwi. Ta kaisa jotoni bagwi no kaisa prize ang tini saklai rwkha. Chini Chorilam block o bo, Dajai district o bo, nono bo haino je tamnai borom gwnang Tribal Welfare Rampodo Jamatia bai Jompuijala area o Bising Debbarma ni jeta meeting khlaimani. Jodi se proman mankha kang khe je proman rwi manai no ang 1 lakh taka rang rwnai. Chwng jeta ang tabuk Tiprasani bisingo ang bo khoroksa tamnai ha dophano hamjaknai. 80 sonni simi tini 2022, 42 bosor wngwi tongo. Twino ang uansugwi tongo. Wngya hwnkha khe 2005 o kwbangma neta montri rok ano request khaikha. Ang prai tamnai 15 bosor swkango no ang MLA bo wngwi mankhamo, MDC wngwi mankhamo, EM wngwi mankhamo. Ang abo hai khe manya ebong abo mane tamnai abo ani practice bo kwrwi, ang aboni bagwi bo khlaiya. Jeswk phano wngthung ang kok kotor saya, ang mane tamnai ang mane kok kotor samani hai se. Ang kolom twi khiklai income khlai, ani brain no thepawi ang already crorepoti. Rang chanani bagwi tabuk ang nang chanani bagwi ang neta khlaiya, ang rang chanani bagwi ani imang ya. Ani imang hwnkha khe chini Tiprasarokni jeta constitutional solution success khainani bagwi se, ebong aboni bagwi ang bubagrano logi rwo. Ani tabuk je ang jodi se o line o o concept o ang phaiya hwnkha khe ani tini bo escort tongkhamo, ang 17 bosor escort manjak, 17 bosor security manjak, karon tamni hinmale dui dui bar silai romkha ang ha dophani bagwi. Ebong silai romani pore ang uansukha chini ang rajnoitik khlailiya, chini borokno twi education no twi samung khainai hinwi ani already CBSE affiliated kaisa high school bo tongo. Ang abono twi samung khai tongmani. Kintu tabuk ma phaikha bubagrani kwthar, bubagrani netrite chini dopharok mukti manwi mano. Ebong a mukti mannai a biswasono ang bubagrani logi samung khainani phaio ang tabuk tangwi tongo. Aboni bagwi mane tamnai ang bibinno mane uansugwi ang abo hai khe khaiya ta hai se. Ani bibak tongo Kaitorni hamari bai, ebong ang tabuk dophani thani bo ang onek mankha, abong manwi tongo, respect hoite suru khlai bibakno. Aboni bagwi tamnai respect nini tabuk romsidi chana nwngnani rang puisa, abo ani dorkar nangya, ani dorkar wngkha khe dopha mwthangjaknani. A concept o se ang samung khlai. Hambai. No tini kok bidi rok salaijak kano. Tini oro Chorilam political district bai kobokjak Chorilam block committee ni bisingo kwlai omo Chorilam assembly constituency ni Herma community hall o. Oro chwng discussion wngkha ekta point agenda, abo wngkha je forthcoming general election to TTADC village committee election. Ke village committee election wngnai, aboni bagwi tini draft electoral roll publish wngkha, returning officer wngkha concern area ni returning officer wngkha BDO. Ke BDO ni marphot tini electoral roll publish khlaikha je draft, aboni claim and objection bo tini simi wngnai 26 September jora. Erpore hinkhe 38 mane 30 tarikh o final electoral roll publish wngnai village committee election no base khlainai. Hingke aboni bagwi tini khubui important oroni joto je Chorilam political district ni bisingo je assembly constituency tongo, aborokni committee rokno twinai chwng oro discuss khlaikha je jate kore election peace and fair khai chwng khainani bagwi nai, public ni thani bo chwng thanani bagwi nai, tei je claims and objection saboni vote kajakya tongkha aborok nainani. Ar aro kunu discrepancy ba anomalies to tong, aro kunu bejal aptirok jinis tong hwnkhe chwng abono election bibak no help khlainai, cooperation khainai. Obono twi chwng in details discuss khlaikha bwskangni village committee election no twi no. Sab sab rok phai manjak. Manjak chini Bisram, Chorilam political district ni president, bong mwnang Biching Debbarma, zonal, sub zonal chairman Suron Debbarma, block president oro Sanjeev Debbarma, tai tei kaisa tongo Rajendra Noatia, tai kubun block president rok, district ni leaders rok, all rank and file almost tini oro program o attend khlaikha. Borok jotono dabo preparedness, borok ready tongo je bwskang village committee election o bubagrano kaisa good result rwnai. Ebong o jaga 100 bising 100 chini confident tongo je chwng o Tipra Motha o ADC village committee election o result kaham khlainai. Hambai.